begini dia suasananya. Kelok terus. Ini harus kita hati-hati ya, karena jalannya terlalu kelok. Jangan sampai ngantuk di sini ya. Ini kata masih pagi belum terlalu ramai. Ini masih Kabupaten Nagan Raya. Kita jalan. Gunung Tran ini yang paling ditakuti. Ditakuti jalannya guys, karena pasti muntah bagi yang nggak tahan. Halo guys, semua udah pada bangun. Kita udah mau sampai Tapak Tuan. Ya, mereka sudah pada bangun. Kita mau cari dulu masjid untuk sarapan pagi. Ya, jalan kita mau ngasih kelok 9 ini. Jalan mau menuju Tapak Tuan. Sama seperti Gunung Tran, cuma ini lebih kelok lagi. Bagi yang nggak tahan di sini, pastinya muntah ya guys. Ikuti terus channel kita guys. Perjalanan kita Melabo Kisaran. Nah, yang nggak sanggup jalan kelok guys, minum obat. Minum. Ini apa ini kerjanya? Pakai kacamata. Cuma kita aja guys dalam mobil. Dini, Andini, dan mamanya tentunya sebagai supirnya. The power of emak-emak. Oke guys. Walaupun cuma kita aja yang di jalan ini guys, kita nikmati aja. Kita rencana mau singgah di masjid. Sebelum Tapak Tuan ada masjid yang cantik, yang indah dan nyaman untuk kita sholat duha dulu.
Dan anak-anaknya sarapan dulu biar kenyang perutnya. Ya, cantik kan guys? Ya, kita akan memasuki Mekki. Ini dia perbatasannya. Mekki, pusat pengajian Tauhid Tasawuf. Dan sudah masuk Mekki. Oke guys, ikuti terus channel kita ya guys. Oke.